A masapen in i biakpa Pathian tungah kipahthu i gen masa a. Mikhial khatna, diktatna leh nangmah position na kitheihna kha a poimoh a. Mikhial na hihna kipoimoh a, masapen in kum 2002 in kha ken kha hotdamna ka na tang a. Mun tuamtuam ah Delhi ah kha Pathian thu ka gen ua. Munirka a diak bangin a hon thei, hon na thei leh om maithei. Hileh hon theilou leh tamtak chu a tamzaw tham ahi ding ua. Hon thei chu tawmchik ahi ding ua, Munirka laka kha 2002 leh 2003 leh 2004 kikal in kha niteng in a bag koih in ber sarai bang a kha Pathian thu kha ka gen sek ua. Khenkhat ten kha i chih in a hon question ua. Nou mi diktat kichi pawlte, hon chi ua. Mi diktat ka kichih ziak un kha amau kha a theisiam kei ua. Diktat ka kichihna bang ziak a chih kha dot nam lou in mi diktat paisualte bang maw hon chi pawl bang leh om un chin. A chi dan a chi tuamtuam kha chi mai ni, Pathian thu i va gen taktak chiang kha midangte lungsim kha a khen chiang a deng nek a. Ahi, tulai in huchi lawmlawm in chu om nawn kei a. Hilele hiai pen kha ka clarify ut a. Diktat bang ziak a kichi ka hiam? Maw, mi diktat bang ziak a kichi ka hiam? Chihna kha, a reason number one kha, mikhial ka hi chih ka theih chet ziak ahi chu. A mak maw, mikhial na hi chih na kitheih chet leh bel, midik na hih lam leh na kithei chian ding. Mikhial na hih lam na kitheih chet semsem, midik na hih lam kha a chiang zaw semsem di maw. Sappau a kha hon gen zual di. The more the darkness, greater is the light of the stars. Maw. Chih dan deuh a kha, a mial semsem kha, vak om semsem, vak pha zaw semsem. Aksi bang leh et chiang kha, maw, aksi bang leh en leh chiang kha, aksite kha sun a kimu lou ei chu maw. Aksite kha sun a kimu lou in chin huai sun a kha kilang lou bang ziakin huai sang a vak zaw, aksite sang a vak zaw nisa ziak a kha en kimu theilou. Vak chu vak ua voi hilele kimu theilou bang ziakin nisa vakna kha nasa zaw maw, lian zaw ei ziak a kha. Huai ziak a tua aksi vak pen kha i muh theihna ding a hong mial ngai. A hong mial chiang chauh a kha aksi vak kha vak pha na e maw, kichi thei chu. Tuni a leh Pathian diktatna kha bangchik chiangin a vak pha. Bangchik chiangin kha mi, Pathian tua, Pathian diktatna, diktat, diktat, diktat maw na chih chiu, na gen gen uh, khenkhat in bang hon chi uh maw. A leh bang ziak a huai diktatna bang ziak a nou ngai thupi, bang ziak a nou huai pen na va gen, nou na doctrine maw huai pen. Bang hon chi pawl bang leh kha om un chin. Huchi dan a kha, bang ziak a diktatna poimoh a. Hotdamna i chih diktatna i voi. Khelhna apan diktatna maw, huai pen hotdamna. Huai ziak a diktatna pen kha, khenkhat in a ngaih thupi louhna ziak uh kha, a ziak om ei chu. Diktat hi nailou ei chu man kha. Baih lam, baih mai. Diktatna hi nailou ziak a nang huaite kha ngai utlou na hi voi. Diktatna pen kha ngah lechin bel, nang a ding a kha huai kan a thupi tanchin hoih omlou hi voi. Tanchin hoih bang a, a hoih ding hi voi. Tanchin hoih kha hong hoihna ziak bel, kei mikhial diktatsakna mu kei chu. Kei mikhial diktat ngeilou di, khovel a kuamah in a, na lawm leh vualte hi hen aw, na seppihte hi hen aw, na school kaipihte hi hen aw, khovel mipi kuamah in nang kiang a kha na diktat hon chi ngeingei lou di. Kum 100 hi ngawh, kum 200 hi ngawh, kuaman nang pen mi diktat hon chi ngeingei lou di. Na flaw hon mu di uh, na diklouhna hon mu di uh, na chitlouhna hon mu di uh, na nu leh pate nangawn hilele, na it mahmah na sanggamte nangawn hilele, na tate hi in, na zi bang leh hilele, kuaman nang pen diktat a hon mu lou di ve lou. Huaiziak a diktat a hon mu thei, diktat a hon sim thei Pathian om hi ve. Huai kha nang tuni a na ngei ngoih louh ziak a kha, na thupi ngaih louh ziak a kha, midang saptuam kisinsakna dan maimai a kha nang kha na ngaihtuah ziak a unau tuni a kha, huai pen kha theikhial ahi. Huaiziak a tuni a hiai pen kon clarify ut a. A masapen a, tuni a hiai pen kisinsakna hilou in tanchin hoih eive, tanchin hoih. Tanchin hoih. Hiai pen, hiai kan a tanchin hoih omlou eive. Etsan ding hiai Laisiangthou chia, hiai Laisiangthou. BSI na sut Laisiangthou hiai pen kha maw. Paite Laisiangthou. A chih leh hiai pen kha, a mai kha a vom ei chu maw. Huai a, hiai kha san ei chu. Huai ban a sung kha bang a chih leh ngou eive. A gen na tup, a gen tup na thei hiai. Laisiangthou sim thei hetlou in leh, hiai a cover pen a et chiang a kha theisiam mai voi. Mikhial ziak a Jesu sisan poimoh. Jesu sisan ziak a vom nawnlou a hong ngou eive. Theisiam maw. Mikhial, Jesu sisan hong suah. Mikhial pa midik suak ei chu. Hiai vai tu a tua Apostle Paul in a gen gen, a gen gen, Rom te bung 1-na kha. Khrist tanchin hoih tuh ka zahpih kei chi chu maw. Khrist tanchin hoih ka zahpih kei. A ziak ahihleh, sim ni aw, Laisiangthou sim ni. Rom te bung 1-na, bung 1-na chang, bung 1 chang 16 leh 17. Tanchin hoih tuh ka zumpih kei, mi kuapeuh a gingtate adinga hotdamna dia Pathian thilhihtheihna ahihmanin. A masain Juda mi adin ahi a, huan Greek mite adin a hong hi nawn hi. Huai tanchin hoih ginna tungtawnin ginna mah Pathian diktatna hihlatin om hi. Ginna tungtawna mi diktat tuh a hing ding chih gelh bangin. Kua a hing ding a chi? Kua hing ding a chi? Sim nawn diam. Kua hing ding a chi? Ginna tungtawnin mi diktat tuh a hing ding a chi. Chi chu tanchin hoih bang a. Tanchin hoih chiang a, chiang a, chiang a, chiang a. Rom te bung 1 chang 16 leh 17 a kigelh ei chu. Tanchin hoih tuh ka zumpih kei. Maw, tanchin hoih na zumpih ahi maithei lou. Ken zumpih lou, Paul in leh zumpih lou chi chu maw. Tanchin hoih ka zumpih kei, mi kuapeuh a gingtate adingin hotdamna dia Pathian thilhihtheihna ahihmanin. Hotdamna dia bang e, Pathian thilhihtheihna ahihmanin. A masain Juda mi adin ahi a, huan Greek mite adin a hong hi nawn hi. Huai tanchin hoih ginna tungtawnin bang a om leh, bang a hong om leh. Ginna mah Pathian diktatna hihlatin om. Bang hihlatin om? Pathian diktatna hihlatin om. Chi chu. Hiai pen kha Pathian diktatna khenkhat, huai ma tan a, Martin Luther ma tan a kha mi tamtak ten kha ana theikhial uh chi a. Bible sim tampi ten ana theikhial un chin huai pen kha Pathian diktatna chi mai ni, hilele Pathian diktatna ana sa den uh. Amah pen diktat thei dia kigingta ngeilou. Maw, amau leh amau lam ki en lou. Hilele Paul in hiai mun a a gen bel, Pathian diktatna pen mihingte kiang a piak a om ahi chu. Pathian diktatna pen kha, Pathian diktatna ziak a kha eite pen leh diktat ka hong ki hi maw. Huaiziak a kha hiai mun a Rom te bung 3-na bang i sim leh kha, Rom te bung 3-na chang, Rom te bung 3-na maw, Rom te bung 3-na chang 11 apan a 18 tan i sim leh bel, kuamah mi diktat om kei maw. Kuamah mi a pil hiam Pathian bia om kei, mi tengteng in Pathian nusia in a pial mang vek ua, kuamah thil hoih hih om kei, khat lel leng. A thugen uh sihna gu a dim ahi a, a lei uh zukhemna in, zekhemna in a zang uh. A mukte uh gulgulauhuai a hong pawt hi, a kam uh hamsekha in a dim hi. A khe uh sisan suah dingin a kin nawh a, a paina peuh ah siatna leh gentheihna a om hi. Khamuanna lampi a thei kei ua, Pathian zahna lam himhim a phawk kei uhi. Mihing paulap theih tengteng beisak in a om a, khovel pumpi Pathian vaihawmna nuai ah koih ahih theihna dingin, dan in a gen peuhmah dan nuai a omte kiang a gen ahi chih i thei uhi. Chang 20-na, dan tungtawn a khelh kiphawkna om ahih zawk manin, dan zuih ziakin kuamah Pathian mit muh ah siamtansak in a om kei ding uh, chi chu. Tuna, kon gen di. Tuna bang saptuam na hi maithei. A bangbang saptuam hita leh chin leh, bangchituk a saptuam lian a om, ahihkeileh saptuam neu a om hi leh chin leh, tuni a kha a poimoh penpen bang a, hotdamna base kha neih hoih pen, na neih di. Huai tung a kilam di. Ahi Paul a hun lai bang en leh chin Paul a saptuam leh tuam maithei, a paidan uh leh tuam maithei, ahihkeileh Apollo te a leh tuam maithei. Maw, huchidan a, a kisinsakna a, a heutupa zil a kha hong tuam vek ahi chu. Hileleh huai pen kha a uniformity, a point khat pen kha hotdamna ahi chu, a base pen. Huai pen kha kibang tou vek ahi chu tuni a leh. Tuni a leh unaute saptuam a kikhen un chin, hiai saptuam, nou saptuam, huai saptuam kichi uh. Hileleh saptuam tengteng kaikhawmtu khat, umbrella khat om ahi chu. Huai bang hiam i chih leh, huai pen hotdamna tanchin hoih ahi chu tuni a. Huaiziak a hiai tanchin hoih pen kha kuamah property leh hilou in chin. Hiai tanchin hoih pen kha tuni a Laisiangthou in hon hilh tanchin hoih ahi chu. Tuni a hiai tanchin hoih pen i zak khelh kha poi a poi di, den lam chiang a. A ziak ahihleh huai tanchin hoih theikhial, zakkhial hi level i tunna ding tuh gawtmun hi di chu tuni a. Huaiziakin tuni in a tanchin hoih pen kha thei chiang in a, thei hoih in a, huai ban ah, tanchin hoih pen kha bang ahia a gen tup pen kha thei leh i kideihsak a. Isai bung 1-na chang 6 leh chang 7 a i sim leh, Pathian kha mipite a et chiang a, Israel mipite kiang a et chiang a gen a. Na natna uh, na khe, na khut, na lu toh, na zang apan na khe tul tan in a, a dim in a dim hi chi. Huaiziak a huai pen kha bang tuam leh tuam a omlou, maw, khuh a leh omlou. Huai na gen tuh bang hiam i chih leh, midang panpihna ngai chi chu Pathian in a kha. Ka mai a nong pai ua, thillatte na hon tawi ua, na kha thakte uh na hon zang ua, na meeting te uh na hon zang ua, hileleh huaite tengteng kha kei a ding a ka za thei kei chi chu Pathian in a. Huaiziak a tuni a kha poi a poimoh tuh tuni'n Pathian lungsim theilou a bia kha pe kha i hi hia chih kha kingaihtuah poimoh. Tuni a unau, khelhna a tang na hih lai leh bel, tuni a mi khial na hih lai leh bel, na thillatte tengteng bangmah lou eive Pathian in a. Tuni na luzang apan na khe tul tan, nang khelhna neuchik leh nei na kichi maithei. Khelhna neuchik toh khelhna lianpi a kibatlouhna omlou, kibang vek eive. Huaiziak a na luzang apan na khe tul tan a kha, damna himhim omlou, hoihna himhim omlou toh kha kibang eive. Nou sung a kha neuchik i chin ink drop koih sin di. Huai a vek pumpi a ink hong hih mah bang a tuni a, Adam suan a piang na hih leh bel, Adam a suan a piang na hih leh bel, nang pen kha a nin khinsa nei chu. Huai a nin khinsa apan a kha singkung hoihlou maw, a nin khinsa apan a kha a hoihlou ngen pawt di eive tuni a. Tuni a i kisinsaknate kha chimai ni sang thei lua, level sang thei lua. Huaiziak a hiai a basic pen kha, a basic pen kha kisinsak lou, saptuam in leh sinsak lou. Huaiziak a mi kikhek theilou ei chu. Pathian lauhna neilou lou. Hiai knowledge thak, hiai knowledge thak maw, hichidan, hichidan chi uh. A pai a, a pai uh. A basic pen kha mang, a suang phum koih om. Huai pen. Tuni na kidong sin mah di, saptuam, i saptuam upa tamtak leh kinei maithei chu. Na saptuam uh en sin mah di, na biakin sung uh en sin mah di. Na saptuam upate khong uh, kiang a, a testimony uh na ngaikhe ngei hia. Bangchidan hotdamna, mi khial apan a, bangchidan a midik hong hi uh chih, a testimony uh na ngaikhe ngei hia. Na ngaihkhiak kei leh, ngei kei leh zaw, dotna khat na kidot di chu. Thupi ngaih lou chihna hi chu. A chu thupi, mikhial apan midik a hih pen thupi a ngaih kei leh bang ahia thupi a ngaih? Sum maw thupi a ngaih? Thohlawm maw thupi a ngaih? Position maw thupi a ngaih? A thupi ngaih uh bang a chih kha chiang a chiang maw kei huai kha. Tuni a na thupi ngaih bang a? Tuni a diktatna pen Pathian mikhial apan khelhna hiai ten zaw khelhna gen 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 uh chon nidang a hon na kou kong kong leh mi tampi om. Hilele ka hehpih tha suak ei chu. A ziak ahihleh theichiang lou, a hilhtu amau a kinga hilou in chin, a hilhtu kha a diklouh ziak leh a theihkhelh ziak uh ei chu tuni a. Khelhna pen na theih chet kei leh bel diktatna na theih ngeingei kei di. Diktatna pen theihchetna ding a nangmah na kitheihchet kha poimoh tuni a. Nangmah na kitheih kei leh bel Pathian na thei thei kei di. Dena hiai gen kon gen nawn ni he vom chiu. Na khelhna mikhial. Jesu sisan poimoh. Huai zoh chiang a bang ngou di chiu. Tua lungtang ah Pathian thu kigelh thei chu. Hiai ah kha kigelh theilou bang ziakin a background vom vek ei voi. Tuni a tua lungtang na neih pen kha, khelhna lungtang na neih pen kha, tua Pathian thu pen kha na gelh sawm leh gelh theilou di nei voi tuni a. Bang na poimoh? Jesu sisan. Thumna te'n tuni a na khelhnate ngaidam di hilou ei voi. Na thumna te'n ngaidam theilou, huaiziak a tuni a mikhial na hi hia chih i kidot chiang a, hi mikhial ka hi chih bang ziak a chi. Hiai tel lou ei voi. Jesu sisan luan hi nailou hi nei voi tuni a na lungtang. Tuni a na lungtang a Jesu sisan luan ahih nailouh ziak a tuni a mikhial kichi lai nei voi, kingaihtuah sin vek. Na gingta nimnem maithei Jesu sisan, Jesu sisan chih na la bang na sa maithei tuni a unau. Jesu sisan chih la sa sa lechin leh tuni a na siamtang chih khong thumal kha use lechin leh tuni a siamtanna bang a chih nangmah mimal in na experience kei leh bel na thugen tengteng zuau ei voi tuni a. Bible degree tamtak la lechin leh tuni a, a degree tamtak nei in a, a title tamtak nei lechin leh tuni a unau, huaite tengteng bangmah lou ei voi. Bang ziakin? Tuni a thupi penpen bang a, a thupi penpen Pathian mai bang a, aman eite ding a hon hihsak pen, aman thupi a ngaih penpen bang a, nang mikhial siam hon tansak, nang mikhial midik hon suahsak, nang mikhial pen tuni a Pathian mai a diktatna na muh kan a thupi omlou ei tuni a dam chin hoi. Huai ding ziak a a tapa nangawn leh aman kha it lou a nang a ding a hon sisak hi chu. Nang huai maw tuni a na thupi ngaih louh di? Huai maw tuni a na gen louh di? Huai maw tuni a midangte kiang a tanchin hoih na gen louh di? Namdang chi tuamtuam om, sakhua chi tuamtuam khovel a. Maw, hilele ei sakhua pen a thupina bang a chih na thei a. Ei sakhua pen a thupina pen mikhial midik a hong suahna kha, i Toupa Jesu Khrist tungtawn hong suah pen kha huai ei voi a kilamdanna, a thupina huai ei voi. Tuni a sakhua dangte en ve, a nasep tungtawn a tuni a diktanna sawm, a diktan sawm uh. A thumna tungtawn a diktan sawm uh. A hoihna tungtawn a Pathian mai a, amau Pathian mai a din sawm uh. Ngaihtuah sin ve, nang leh huchibang Christian na hih leh bel kha kibang nei voi. Tuni a huai diktatna tanglou na hih leh bel tuni in amau toh bang a na kibatlouhna om. Kibang veve nei voi tuni in a ngaihtuah sin ve unau. Ngaihtuah tham ei ve. Tuni in a na kha pen kha koi mun a pai di chih kha kidotna pen kha thua, na serious ngaih di hi tuni in a. Huai pen na serious ngaih louh ziak a tuni a mangthang di nei voi. Delam chiah sihna hong tung phut henla, Hebrew te bung 9 chang 27 a kigelh bang in a, mi khat, mihing a ding a kha, khatvei sih sih ei chu. Huai zoh bang a om, Pathian vaihawmna om chi ei chu. A leh Pathian vaihawmna ma na din chiang a kha, kuate ding, hangsan tak a ding ngam di? A khelhna sawp siang a omte voi tuni a ding ngam di. Tuni a nang ka piangthak na chi maithei. Tuni in a hotdamna ka tangta na chi maithei. Hileh khelhna na neih leh bel unau, tuni a mikhial na hi na kichi lailai leh bel tuni in a nang a Khrist a om kei. Nang a bangmah, na thilhih tengteng, na thil hoih tengteng kha Huaiziak a tuni'n en ve, i gam uh si gawp ei ve. Khenkhat te'n a hangsan taka khelhna bang hi uh. Saptuam a kizang mite i chih bang in leh ut a dah kha sum bang ne gu chi uh. Bang ziak a ne gu, Pathian lauhna omlou bang ziakin. Hotdamna tang lou ei ve. Chiang a chiang mai. Hotdamna tang in a hih thei diam? Khrist in a hih thei diam? Hih theilou e. Hih theilou e. Hotdamna tang in a kithat thei diam, a ki suicide thei diam? That theilou e. Hotdamna tang in a hih theilou, hotdamna tang in bang a lungsim a nei, Khrist lungsim nei hi chu. Midangte hotkhiat ut, midangte kiang a tanchin hoih gen ut, ka hing lai di Paul in chi chu. Paul a leh, kei zaw ka si ut chi maw, kei zaw kei a din a, hilele nou a din chi chu. A leh tuni a i hinna, ken tu, mi tamtak in hon question kha bang a. Nou zu na dawn uh hia, ahihkeileh mi diktat na kichi ua leh zu dawn leh phal hi di ve maw leh, hon chi ve chu. Zial tep leh phal hi di maw, phal hi di ve maw leh, hon chi ve chu. Bang ziak hon chi ua, theisiam mawngmawng lou ve chu. Ahi, ken gen, zu dawn pen khelhna hi kei maw, zial tep pen khelhna hi kei, angkawm pen khelhna hi kei, khelhna pen gintak louhna hi ve khelhna. Na gintak louh ziak a tuni a gawtmun lut di hi. Ahihleh Pathian gingta in zu a dawn diam? Pathian gingta in zial a tep diam? Pathian gingta in tuate thil ninte hih diam? Hilou hial e. Bang ziakin Pathian gingta in a taksa leh Pathian temple ahi chih kha thei ve, thei chian ei ve. Hiai pen nang a hi nawnlou ei chu tuni a. Na taksa pen nang a hi nawnlou. Nang ken zialte pen tuni na Pathian thu ka gen thei diam? Khovel muhdan a leh, ahihleh tuni zu dawn kawm in a Pathian thu, zu khamkham in a Pathian thu ka gen thei diam? Society nangawn in leh tua pen kha intoxicant a chi chu tuni a. Deihlou ei ve. Huaiziak a thil nin pen kha i tate bang leh i etsak utlou, i tate bang leh i kiang a leh i gen utlou. Chi mai, tuate pen kha tua thil in chin. Huaiziak a hiaite pen kha a thi hoihlou ahi chih lungsim a kha i sia leh pha theihna in leh hon gen ei chu. Huaiziak tak a kha, tuni a kei ka diktat ahihleh bel. Kei ka diktat ahihleh bel. Kei leh kei kithunun di chu. Tua kithunun a, mahni pen kithununna lungsim hong piang ei chu. Theihkhial na hih leh tuni'n a, theihdikna hun Pathian in hon pia hi. Hiai video ka bawl kha tungtawn in a, mi tampite'n kha a kiphawk zaw kha ka lamen a. Bang ziakin thil hoih va gen gen a kha pha ding hilou ei chu tuni a, ei lung. Kikhek theilou, kikhek theilou, na kikhek thei kei, amah zaw chianglou, amah zaw nungtolh zel, kei zaw nungtolh zel chih kha. Bang ziak a nungtolh tolh a lawm tuni a. Na tolh tolh ziak chu tuni a, na chian ngeilouh ziak ei ve. Chian ngeilou na hih ziak. Khelhna pen hoihtaka khelhna bang hiam chih musuak thei pa na hi, ahi lechin bel, bang ziak a huai mun a nang kik nawn di. Bang ziak a kik ut nawn di e lawm. Bang ziak a kik lai na hia, na nusia nai kei ai ve tuni'n a. Lot a in a, Lot a kha angelte'n kha a va pi ua. Lot a zi kha chisuang suak ei chu. Chi aw. Bang ziak a chisuang suak ai chih leh Lot in kha, Lot pen kha kaihkhiak a om, a tanute leh kaihkhiak a om, a zi leh kaihkhiak a om chi aw. Hilele bang ziak a Lot a zi in kha nung lamen kik a. A lungsim huai a om lai ve. Bang ziakin amah ading a Pathian in a vaihawm khitsa, Pathian lungsim a se khinsa dimdem Sodom leh Gomorrah pen amah lungsim a, Lot a zi lungsim a kha si suksia lou, tua in a gen tuh Pathian lungsim toh ama lungsim kha kibang lou ei ve. Pathian kal a om maw. Tai chu tai khia chu. Leh Pathian huaiziak a chi suang suak aman. Huai bangbang a tuni a leh nang pen na lungsim koi a om a? Pathian in hon tatna ziak om ei chu. Pathian in sisan hon suahna ziak om. Na lungsim. Khovel te a thil tengteng bei ta. Cross a kha zoh ahi ta, chi chu Pathian in zoh ahi ta. Zoh ahih tak leh thil tengteng Toupa'n kha ei a ding hon hihsak ta, chihna hi chu. Huai Pathian hon hihsak nasep a nang pen na tawldam di, nang pen kha na kingak di huai pen a. Hilele nang nasep pen, nang nasep sawm zel leh bel nang pen a mekhialpa hi zel di, nang pen a midiktu hi zel di, nang pen pahtawi a om di. Ahihleh i Toupa nasep koi a om? I Toupa nasep pen za ahihna ding a kha, nang pen kha cross ah kei, cross ah kilhden in ka om ta. Ka hing ahi himahleh kei ka hi nawn kei, Khrist kei a hing ta chi Galatia te bung 2 chang 20 a chi. Tuni a hiai pen kha a poi ahi tuni i gam sung uh a poi ahi. Mi tam a tam in Jesu ka gingta chi. Hilele mahni omna mun kitheilou. Kei ko om ka hia ka theilou. Adam, Pathian, Adam, Adam ko om na hia chi. Tui phum leh tui phum lou khong a buai. Maw, a saptuam doctrine khong a buai. Jesu min a tan ding hia, Pa leh Tapa leh Kha Siangthou min a tan ding hia, chi a buai a buai. Koi pen a dik zaw chih leh ken ka gen ut kei tuni'n a. A diklou bang a. A diklou pen nang mikhial na kiphawk lou e ven tuni a diklou pen. Na saptuam min a ziak a vangam lut di hilou. Na saptuam a thil kihihte ziak a leh vangam lut di te hi tuan lou. A base bang a hotdamna hi voi. Bang saptuam, bang saptuam hi lechin leh, paidan, hiaidan, huaidan nei lechin leh, dik kise tawk lechin leh, ana dik in ana dik hita leh leh, nang la ko om na hia? Poimoh. Adam, Adam ko om na hia? Tuni a na kha koi a om ahia? Huai theilou a, dik kisa a, hoih kisa a, om na hih leh bel poi a, poi ahi tuni'n a. Khenkhatte lah thilmak leh thil lamdangte ziak a vangam lut di bang kisa. Poi lua e. Na kha koi a om tuni'n a lawm? Na natna apan dam na hi maithei tuni'n a, thumnate ziak a dam na hi maithei. Hilele hiai huai a dam pen na taksa pen leivui a suak di voi den lam chia. Na thum thumna pen maw, huai pen leh leivui suak di voi den lam chia. Ahihleh na kha pen koi a om di? Na ngaihsun ngei helou. A poi ahi gam uh a poi. Huaiziak a kina hang a, kihua hang a, unau bang leh kihua hang a, unau leh unau, nam leh nam pen ki-it ding hi na zenpi, kikawi ding hi na zenpi, khangtou ding hi na zenpi pen kha kikhangtou theilou bang ziakin tanchin hoih kitasam mai ve ka mun a. Tanchin hoih kitasam. Tanchin hoih pen in a mun tang zou nawnlou. Huaiziak a i gam uh se gawp ahi. I thumnate uh lah thil dang, hiai hon pia, huai hon pia, hiai hon pia uh chi. A poimoh penpen bang a, ka nau pen kha tuni'n a gawtmun a lut di, ka pa gawtmun a lut di, ka nu gawtmun a lut di, ka lawmpa gawtmun a lut di, chih hi nawnlou. I thumnate uh Toupa hiai hon pia, huai hon pia chi. Ka kha gawtmun a lut kha di chih hi nawnlou i thumnate uh tuni a. Bang ahia na poimoh ngai tuni'n a? Pathian leh a diktatna zong masa un, huchiin a thil tengteng piak behlap na hi ding, a chi ve leh Pathian in. Pathian leh a diktatna zong masa un. Pathian lalgam na lungtang ah Pathian hong teng ut ahi tuni'n a lawm. Huai pen ko om ahia? Adam, Adam ko om na hia? Koi a pai ding na hia tuni'n a? Tuni'n a lungtang a mikhial hi lai leh bel, tuni'n a Pathian mai a mikhial kingaihtuah sin mah di tuni'n a, tuzan in a, tuni'n a. Vuk bang a ngou in Pathian in hon mu diam? Tuni'n a na kha pen Pathian vaihawmna mai a ding ding hileh, tuni'n a siang in hon mu diam, diktat kim in hon mu diam chih ngaihtuah sin di tuni'n a. Huchi a hon mu lou di ahih leh bel tuni'n a thil dang tengteng sang a poimoh pen tuni'n hotdamna tatan di hi. Huai kan a thupi, huai kan a poimoh nasep na nei kei tuni'n. Pathian leh a lalgam zong masa in, huchiin thil tengteng piak na hi ding. A lalgam i chihna missionary bang hi di hilou. A lalgam bang a na khai voi tuni'n a nang kou om di. Tuni'n kingaihtuah ni lou. Bible verse zilek ziak a hotdamna tang ding mang kisa bang pawl leh om maithei, thei hial na hi di, huchi na hih leh bel. Na kong zek a hotdamna om in chin, huai lam a bang leh sil tang lou zaw mah lai, gawtmun lut di leh hi maithei lai nei voi. A degree bang a thuahthuah bang nei pawl leh om maithei lai voi. Huchi dan a ngaihtuah pawl leh om din ka gingta ngei a. Huai tengteng tang lechin leh Solomon in a gen bang in a, bangmah lou hi a, bangmah lou chi. Kingaihtuah tham ahi. Midang thugentu hong minthang uh, thu bang hon gen ziahziah uh. Tunai zek in a Ravi Zacharias kichi kha Christian thugentu minthang om. Na thei mahmah ding ua. A sih zoh nung in kha thil tengteng hong kipholh suah a. Numei kal a a thulimlouhna bang hong kilang a. Thugen bang siam ta zaw zing. Tuni'n a huchibang mi kha i hih khak ding a lauhuai hi. Ngaihtuah tham ahi tuni'n a. Pathian diktatna theiloute'n maw, huai tungtang gen theilou, huchibang thugente ngaikhe sin mah di uh, a video te en le uchin a. Pathian diktatna gen ngei hi. Aman bangchidan in mikhial apan kei midik bangchin ka suak chih a gen ngei hia. Thupi ngailou huchidan te man. Huaiziak a mi piangthak in kha kei dan apan bangchin ka na om a, mikhial bangchin ka na hi a, huai zoh chiang a midik bangchin ka hi a chih kha thupi ngai un chin, huai pen kha amau a ding a thupi penpen ahi. Kei mikhial siamlou hon tansak. Aw, a lamdang hi, a lamdang hi, chih kha. Aw. John Newton in kha, "I was blind, but now I see," chi maw. Ana theilou om an leh. Huai kan a thupi omlou ei chu. Happy day, happy day chih la leh om vele. When Jesus washed my sins away. Huai kan a thupi omlou pi, tuni'n a na happy day bang e. Sum tampi na muhna ni maw na happy day. Na loh a pun ni maw na happy day tuni a. Na happy day bang a. Na damsung a na happy day bang a. Happy day, happy day, when Jesus washed my sins away, happy day tuni a. Ai tun gen phot ni aw.